Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 10 tut 16 ciq kèní 23 ciq høqshaq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nàshatnøng ngàí namaq svng dvzá rì we nø vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ngcè dvzá rò dø íe. Wervtnø vbø̀ dø èzitnøng nø kàø døni nøt shvla we èwáshìnøng, namaq nàyáshìnøng. Kadø íe wani vsvngí namaq svng shaqré lìpùng taq tele bǿnønge. Júrøt chø̀mrì taq gø namaq svng nàdipmvtnønge. Wemvdv̀mø øpshú gø̀mzø̀rì nvng koqkv́mrì mv́ldv̀ngø ngà rvtnø namaq svng èshøl bǿnøng nø namaq nø werì nvng wv́ngzàrì svng ngà dvpvt shvkse èwáshì lóngnønge. Namaq svng øpshú dùrìí èjipnøng nø èrøtnvtnøng dvgvp kapà kadø shø̀nlv́m wa góng mèginøngni welàng taqni namaq shø̀nlv́m kà nø namaq svng èzí daqnønge. Kadø íe wani namaqí èshø̀nnøng we mø̀í namaq nvpè ang pvlacèí namaq taqkèní shø̀n lú ngòe. Wedvgvp nø angnv̄m pèí angnv̄m pè svng, angpèí gø angcè svng dvshílv́m tvle bǿòe. Angcèrìí gø angpè angmè maq svng vtuò nø shvt dvzv́r lú ngòe. Ngà bø̀ng rvtnø vsvng shvngbeí namaq svng shèngōvtnønge. Wedø ínìgø vle lv̀ngdø̀m ni høq tø̄nshì gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq shvlut we lún lú ngòe. Ya mvrìng taq namaq svng nàrèvtnøng nìnø ku mvrìng svng èvtshìnøng. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni namaqí Israel móng wamà mvrìngrì svng shini dí mèdèbénøng dvgvp vsvng angcè pè ngà tok daqnge. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.